Mida siis peaks silmas pidama kontserdi korraldamisega? Mis oleks peamised asjad? See on hea, nii suur lai küsimus, et number üks on ilmselt see, et kes nagu esineb. Et miks inimesed peaks tulema vaatama, et mis seal huvitavad on neile. Et või, et kas sa mõtled nagu turundust, sa mõtled nagu korraldamist või kõikema? Ma mõtlen ikkagi peamiselt korraldamist, et kuidas see üles ehitus ja selle etapid. Ja eks kõige tähtsam on, et on teada kõikide bändide nõudmised ja mis võimalused teil on, nagu see, mida te pakute, et kuidas saab nagu korraldada. Et kõik seal oleks kaetud ja kõige tähtsam, et oleks mingi nii-öelda lava manager, kes suudab kõik peale ja maha panna. Et tegelikult see on üks nagu innatumaid töösid, mis hästi tihti ära unustatakse, et kõik on suured kontserdiprodutsendid ja korraldajad, aga kõik unustavad ära, et selleks, et laval toimuks, eriti kui on mitme bändiga üritus, inimesed unustavad ära, et see on ajaga käib. Et see ei ole nii, et kui plaanid muidu 4 tundi kontserdi, aga kui sul lava manager ei ole, siis ta vast läheb 10 tundi. Sest keegi peab olema, kes seda kõik nagu enda peal hoiab, kes teab iga bändi nagu ette, mida on vaja vahetada, kui kiiresti saab vahetada ja on ka kõikidele bändidele seda teada andnud, et kui kellegi läheb kauem, siis on asja alb ja teised ei saagi esineda või mis iganes see on. Et no, see on nagu kõige tähtsam töö sellisel, kui nüüd korralduse poole pealt rääkida, mitte nagu turunduse korralduse. Ja seda hästi tihti just uued ja värsked üritused unustavad ära, et no, suur korraldajad loomulikult teavad seda. Aga väikeste puhul arvatakse, et ei, see ei ole midagi, et see on nii lihtne, et bänd läheb maha ja tuleb peale. Tegelikult see on üks väga keeruline asi, eriti kui vahetatakse veel trumme näiteks. Et see kõik peab lava taga valmis olema ja aluste peal trummid, et saab ratastel sisse sõita ja välja ja nii edasi. Et see on kõige tähtsam töö, kui korraldust rääkida. Mm-hmm. Ja noh, mitu nädalat ette peab ikkagi teadma kõikide, mis võimalused teil on ja mida mingi bänd tahab ja kõik see sama lava manager peab nagu kõigiga ette rääkima, et need on täidetud ja produksiooni juht, et noh, see muidu on selgub see, et keegi tuleb kohale ütleb, et mul on seda vaja, aga seda üldse ei ole ja see esineda. Just, nii ongi. No, kellel meil järgmine küsimus oleks? No ma võin siis hetkel veel selle sama teemaga jätkata. Just no, ongi see, et nagu me hetkel saime, et see lavale toomine ja viimine, aga kas on veel mingid selliseid pisi asju, mida nagu tihti unustataksegi ära, et mis oleks tegelikult väga tähtsad, mida tuleks nagu meeles pidada ja millega tegeleda ja just korraldusliku poole pealt hetkel. Mm-hmm. No siis järgmine sama tähtis on helimees ja valgus, et noh, ka unustatakse ära, et tavaliselt on nagu sellisel algsel uuel üritusel, et noh, vaevalt ma ei tea, palju eelarve on, aga et kas nagu on heli ja valguse tegijad ja et jälle, et mis mida tegelikult saab kasutada ja kui tahetakse nagu hästi teha, siis on sama, et räägitakse bändiga enne jälle mõned nädalad enne läbi, et teil on 2 laulu, mis lauludud on. Mis stiilis need on, mis rütmis need on ja nii edasi, et saab kokku leppida juba, et iga lugu on nagu ette lahti kirjutatud paperile, mis valguse heli sel ajal on, et või büroogu on või mis iganes on, et jälle tavaliselt unustatakse ära, arvatakse, et meil on üks helimees, et ta lihtsalt laivis paneb seda heli ja valgust ja vajutab punase tuleb olema ja kõik. Et kui nagu hästi teha, siis tuleb kõik need asjad nagu enne ära rääkida ja tegelikult nagu bändi seisukohast on see, et noh, iga bänd peaks tegelikult enne saatma ette oma nagu setupi, et kas neil on nagu, kus nad laval asuvad, kas neil on logo, kui see logo on, kus see logo on, siis on ju teie korraldanud, peatame, kas te saate seda pannutada seal, kus nad tahavad. Ja noh, tänapäeval on ju saab teha loomulikult nagu lihtsamalt screenidega, kui on screenid on ju, aga noh, kui ei ole, on ju, et kuhu mida panna ja et noh, see on jälle, mida unustatakse ära, mis selgub nagu koha peal tavaliselt. Et kuidas on vaja teha. Ja järgmine moment on, et lava taga pole ilmselt väga palju ruumi on. Ja. Et see on nagu väikeste klubide väga hästi organiseeritud ja kui me räägime Los Angeles, sest meil on soe ilm. On. Et noh, meil on nagu, kui ühel õhtul on väikses klubis 6 bändi, siis 5 bändi on ju uksest väljast tänaval oma tehnikaga ootavad. On. Et trummid ja kitarrivõimendid ja kõik on nagu valmis seal kõnni tee peal.
ja kui üks bänd maha tuleb, siis see suudetakse 10 minutiga nagu maha võtta ja teine peale panna. Ja nagu teised on uues valmis. Et noh, Eesti tingimust on külm, et uues vihmaga siis olla valmis on, aga samas on ju ei saa 18 bändi seal lava taga kõigil ees olla. On, ju. Et samamoodi tehakse nagu graafik sellele, et kes millal lava taha tuleb. On, ju. Et, et kas järgmine bänd tuleb valmis ja teised sinna veel ei saa ja nii edasi. Et noh, ja hommiku mängitakse kõik see asi enne läbi, kui ürituseks läheb. Et mida selgemalt on joone, et kes kus millal võib olla, seda paremini üritus õnnestub. On, ju. Et muidugi tihti ei tehta ühtegi etteplaneeritud öödaks, et tuli välja küll. aga aga no tegelikult ikka mida rohkem on planeeritud ja läbimängitud ja teada, et kes mis pille ja kus nad asuvad. Ja samamoodi, et valgustehnik, et hästi tihti unustatakse ära umbes nagu valgus on täiesti suval. No ma ei tea, kas teil on üks või neli lampi on, aga tuul, et üks kõik, et paneme mingi alguse peale. Tegelikult, kui sa tahad nagu hästi teha ja inimestele elamust pakkuda, on ju siis... Siis valgustehnik peab kuulama läbi kõik bändid ja lood ja lõpuks peab ka otsustama tema nagu osalema sellel koosolekult, mis järjekorras mängitakse, sest vahel on vaja valgust muuta ja mis millega kokku läheb. On, see tähendab, et valgustehad peab olema ka visioon, on, mitte ta ei ole nagu lihtsalt keegi inimene, kellel on vaba aeg ja ta vajutab lampe põlema. Et mida rohkem ettevalmistada, mida kohtem rääkida, kuidas seda kõike teha, nii et oleks vaatajale äge. Et, et algsetel korraldajatel on jälle see probleem, et arvatakse, et nagu ainult bändil peab äge olema. Tegelikult on ju, kui vaatajal äge ei ole, siis sest mingi kasu ei olnud bändil ka. Ja samamoodi, et kui tuleb palju inimesi on ju, või tuleb üks inimene, see ei ole mingit selles mõttes vahet, et see, kes tuleb, sellel peab olema äge. Ja kui tal on äge, siis ta räägib kõigile tänapäeval või ta postitab seda ja nii edasi. Et noh, kõik peab olema, kõik see peab olema läbi mängitud nagu väga hästi ja kõik peab teada, mis nad teevad. Väga õige. Me võime siis nii-öelda sponsorite ja nende poolt, et kuidas nii-öelda valida võib-olla neid sponsoreid, kellelt küsida, kuidas läheneda, et nendega seoses just. See on alati nagu hästi keeruline teema, selles mõttes, et see alati oleneb hetke nagu majandusolukorrast. On, ja noh, tänases nii-öelda Eesti nii-öelda kliimas on, ma saan aru, on nagu väga segane, et inimesed muretsevad rohkem nagu elektriarve pärast. On, et noh, selles mõttes ma arvan, et te peate nagu selleks tegema esimene, et kes teile sobib on. Noh, nagu teil on Ice Music Team on, et sobib sellega. Aga et kes veel sobib nagu konseptuaalselt on, et noh, ma ei tea, näiteks on see Sportland või et kes nagu tahab noortele midagi pakkuda on. Ja või tervisliku eluviisi ja nagu spordirõivaid ja noh, kuna mis iganes need teemad on. On et esimene on teha see valik. Ja teisena, et noh, teie pool teil on nii vähe aega, et te peate nagu kiiresti sellega tegelema, sest et noh, loomulikult tega ei küsi ilmselt väga suuri summasid on ju mõelda. Ja kõige lihtsam on alati on ju kodu lähedalt, et sest inimene, vaat Eestis ongi kõige rohkem puudu sellest nagu, kus, noh, nagu community tunne, et sa kuulud kuskile oma ümbruskonnas. Et kogukonna tunne, et noh, näiteks teil toimub see kosel on ju, et noh, kes on kose ettevõttega on ju. Ja et läheneda nagu selles mõttes, et noh, te ei tee üle Eest nii-öelda, te ei küsi miljonit eurot on ju. Et teil ei ole vaja nii-öelda piltlikult rääkida sakuga on ju või kellegi nii selles mastaabis, aga kose teemal, et kes on nagu, kes tunnetavad ja aitavad kogukonda, kes annab kõige rohkem tööd kogukonnas. Et sellise väikse ürituse puhul teie lähenemine peab igal juhul olema nagu kogukonna põhine, et saada suurem tulemus. Ja noh, sponsorlust on nagu kõige number üks asi sponsorluses on see, et noh, mina näiteks ei, et sponsorlus ei ole see, et anti raha ja nägemist, et noh, sponsorlus on koostöö, et kui keegi raha annab, siis mida nemad nagu ka teevad, et mida nemad selleks teevad, et noh, selline sponsor, kes lihtsalt annab nagu 500 eurot, noh, see ei ole nagu, see on nagu toetus või see on hea tegevus, see on nagu teine. Aga sponsorlus iseenesest on ikkagi koostöö mõlemale kasulikult, et sellest tekiks midagi on. Ja. Et aga kõige väiksel üritusel alati kogukond, et noh, peate tegema listima, mis iganes seda on, et olgu ta transporti ettevõtte või leiva tehas on. Ja. Aga et mis teda seab ja miks ta tahaks seda teha ja kuidas seda teha ja mida tema ise siis nagu teeb samamoodi selle toetuseks, et kas ta
kutsub oma töötajad või teeb kingituse oma töötajate lastele jõuludeks või oma toode või kohvik, kus ta peab, kas ta tuleb teile müüma asju või ta transportifirma toob ala kohale tehnika ja kes mida selles postitab, kas nad teevad pressiteate, et nagu sponsorlus on koostöö, sponsorlus ei ole anna raha ja nägemist, no, et see ei ole nagu minu jaoks vähemalt see ei ole nagu, see on ikkagi koostöö, kus kõik peavad kasu saama, et ja no, igal pool on, alati tekib see tunne, et nagu no, hea sama, et nagu kose on nii-öelda väike koht ja ole Tallinn on ju, samas on ju summad, mida te küsite, ei ole ka suured. Ja et te peate leidma lihtsalt nagu partnerid, kes on ka huvitatud ja saavad aru, et see nagu arendab teie kogukonda. Et noh, me näiteks Ameerika on selles mõttes, mis see Ameerika põhi kõige suurem nagu pluss ongi see, et kõik on kogukonna põhine, et kõige on suur ja lai. Noh, Los Angeles on siin eeslinnadega ja kõigega siin 20 miljonit inimest on, aga me elame kõik nagu kogukondades, et üks kogukond on kool, üks kogukond on kodu. Järgmine kogukond on see, mis igane sporti keegi teeb või kuhu sa kuulud, siis on töökogukond, aga kõik töötavad tegelikult nagu väikses grupis, et asjad oleks hästi. Ja noh, kontserdi puhul on eriti, et te toote tegelikult, ega teil ei ole nii, et teil on iga päev kontsert kosel. No, ma eeldan vähemalt, et ei ole. Et noh, te teete ikkagi midagi suurt ja vägevat, on ju enne pole olnud seal 18 bändi esinemas. Et noh, teie kogukond peab sellest nagu uhkusega aru saama. Ja noh, kui me veel siit edasi läheme, et te teete seda ajal, kus kohe mõne kuu pärast on riigikogu valimised, on ju, et noh, siin kogukonna tunnetus peab nii suur, noh, see võimalus on nii suur kogukond kokku kutsuda. Et see on, kuidas mina ehitaks selle üles. Väga õige. Jaa, head sellised tähelepanekud, mille peale koha võibolla ei tulegi. Kõrvalt vaata pilgu läbi, et jah, väga hea. Ja on, see on igal pool, see on nagu selles mõttes on, vaata esimese asjana inimesed mõtlevad kohe või nii-öelda, et lähme, noh, nii nagu siingi, et lähme, küsime raha nii-öelda piltlikult Nike'ilt või siis nagu või Apple'ilt on ju, neil on raha küll, tegelikult nagu ühiskonna areng toimub alati nagu kogukonna põhiselt. Et selles mõttes ja kogukond on nagu, kui kogukond on üles ehitatud tugev, siis on ka tänulikus alati suur. Ja nad tahavad osaleda. Et noh, ma ütlingi, et ma ei tea, aga teil on kindlasti mingid väiksed kohvikud. Ja et noh, ma olen ka teinud nii palju neid kogukonna üritusi ja väiksemaid, et väiksed kohvikud, väiksed riidepoed, kes mida iganes teeb on ju, või väike bensiinijaam ja nii edasi. Et kõigil on nagu raadio või meedia, mis iganes see on, et kogukond on alati nagu tugevam alus, et nii-öelda piltlikult ei ole vaja kohe nagu saada nii-öelda Sky Plusi sellest rääkima, vaid et pigem on nii, et kogukond ehitab nii tugeva, et Sky Plus tahab sellest rääkida. Jaa, aga jaa. Millised reklaaminipid toimivad kõige paremini? Ma olen mingid nippe nagu selles mõttes, et ei ole, et nüüd oleneb nagu puhtalt reklaamu ja turundus oleneb alati nagu puhtalt üritusest endast. Et mida tehakse ja mis, kui palju inimesi on vaja, on ju, et noh, et esimene ongi see, et noh, hakkab sellest peale, et kui me väikse ürituse puhul räägime, et palju teil inimesi mahub on ja siis, et palju tuleb juba nii-öelda bändide sugulasi tuttavaid kohale, on ju, et kas tuleks emade, isade või sõpradega, palju tuleb nagu toetajaid. Ja siis, et mitu on veel vaja nagu müüa, on ju. Ja tegelikult nagu, noh, ma eeldan, et teil ei ole mitme tuhandene saal, on ju. Et samamoodi, et ma rõhuks jälle selle samale kogukonnale, et nii-öelda see kohvik või autotransporti ettevõtte või kartulikasvataja, on ju, mis iganes need alad on inimesed, on ju, või firmadel kohalikel. Et nemad sponsorina ongi, et nad toovad ka inimesed, nad on uhkusega osa sellest projektist, et, noh, et teil on, ma arvan, selles mõttes väga lihtne ehitada, et kui te saate need kohalikud partnerid, siis nemad peaks olema uhked ja tooma oma kliendid või keda iganes nad tahavad tuua seda üritust, et nägema ja ütlema, et nad on selle kogukonna toetajad, nad toetavad seda projekti ja nad on ka uhked ja tulevad publikuks. Noh. Et number üks on nagu aru saada sellest, kes on see publik ja palju seda vaja on. Et noh, nippe, iga üritus on täiesti teine, et see ei ole nagu võrreldav, on ju, et kas kui sa teed lauluväljakul üritust või kosekultuuri majas, et see on nagu teine projekt.
aga number üks on alati nagu selge teada ja mida kõik kasu saavad ja miks seal tore on. Aga noh, ma ütlen, väike üritusel on väga hea see kogukonna funksioon. Ja alati nagu mis veel aitab, nagu alati sellist asja on, et vabatahtlikkust tuleb suurendada. Et inimesi, kes tulevad appi ühel või teisel moel, et olgu see nii-öelda piltlikult, olgu see näiteks, et keegi teeb kodus küpsiseid, et ütleme, see on nagu tänapäeval ju selline suur teema ja on need igasugu, kuidas neid nimetatakse, siis mulle tuleb nagu meelde linnaosades on mingid üks tänava kohvikud või mis päevad neid nimetatakse. Et noh, samamoodi, et kui keegi nii-öelda tädi või onu teeb küpsiseid teile ja või mis iganes on, et nipp ongi kaasata inimesed. Et kui ainus, mis on nipp, on see, et kaasata, siis kui on kaasata, siis kõik tahavad tulla. Et ja no, kui ta teed mingi super suur konseptid, no, siis on teine asja. No, siis sa pead lihtsalt nagu lööma massiga. Aga väikse asja puhul on lihtsalt kaasamine, lugupidamine, tänulikkus ja kõik tahavad teha. Sest kui midagi on nagu inimene ju tahab tähelepanu ja nagu sotsiaalmeedias eriti on, et inimesed on nõus nii-öelda piltlikult, et inimesed on nõus sotsiaalmeedias valetama oma elukohta, et kirjutama, et kõik on üle ilus ja õnnelik ja ta on praegu, ma ei tea kuskil, jumal teab kus, olemata sellest, et, noh, et tegelikult ta võibolla isegi ongi seal, aga tegelikult on tal väga raske, et nagu inimesed tegelikult otsivad nagu tähelepanu, et neil öeldakse, et meil on hästi. Ja see eelis on nagu igal kogukonna nagu teie või ürituse puhul, et kui kõik tunnevad ennast hästi, siis on tohutult hea tunne kõigil ja kõik räägivad sellest ja ootavad järgmist aastat. Et no selles mõttes ma arvan, et hainus nipp on nagu inimeste kaasamine ja tunda rõõmu sellest, mida koos tehakse. Ja, nii ongi. Nii on. Nii, kes meil järgmine on? Nii. Ma ühe kommentaari ütlen, avandus, ma ütlen ühe asja, mulle meelest ära, et need samad 18 bändi, kes teile esinevad, on ju, et kui on Võrult ja Iiumaalt ja Ida-Virumaalt, et noh, nemad tuleks samamoodi kõik olema kaasatud, noh, peaks neid informeerima, on ju, et nad annaks teada oma kogukonnas jälle, et nad lähevad ja nad teevad ja nad on ja et nemad nagu osaleks ka selles kõiges, et kõik tunneks nagu hästi, et nad on millegi osas, kus nad tahavad olla. Aga vabandust, ma kuulen küsimust. Siit oleks siis küsimus pigem reklaami poolt, et kuidas teha siis üritus kiirelt meie seisus suurele hulgale inimestele teadlikuks teatavaks? No ma paljudel inimesi mahub sinna üldse kokku võttes. 350. Okay. Jah, ligikaudu. Noh, teatavaks ikka number üks on tead, tänapäeval on nagu ikkagi nagu sotsiaalmeedia on ju. Kõik ju läheb sealt kaudu, et ma, noh, loomulikult tuleb ka alati tuleb toetada seda pressiteatega nii-öelda igale raadiojaamale telede saata, et see on ka selge. Ja igale meedia väljaandele, aga noh, sotsiaalmeedia ilmselt on ikka kõige kiirem ja teil on nii palju noori inimesi seotud, et noh, lihtsalt kui siin peast arutus teha, et 18 bändi ja igal pool on vähemalt 5 inimest, siis on 90 inimest. Õpetajad ja juhendajad juurde, me räägime 100 inimesest, kes on juba sellega täna teil seotud, kui mitte rohkem on ju, võibolla 120 niimoodi peast arutades. Järelikult 120 inimest on teie käe pikendused nagu andma üks kõik, mis info kohe edasi. Et noh, tuleks teha pressi teada, mis läheb siis nii-öelda kogu meediale, aga need 120 inimest peaks kõik seda jagama. Ja kui need 120 inimest saite seda jagama sotsiaalmeedias, siis noh, igal ühel vähemalt 20 inimest nägi seda, see on juba 120 korda 20, on 2400. Ja kui seal 2400 hulgas veel keegi tunneb, et on hästi, siis läheb veel edasi. Et noh, tegelikult on nagu lihtne skeem, et saa üks fänn ja siis teed see ühestaks kaks ja kahestaks neli ja neljast alati nagu tuubelda, et sotsiaalmeedia selle võimaluse annab on ju. Ja täna ma arvan, et teie kõige selgitustöö on sellele 18 bändile ja sellele 120 inimese, kes on seotud. Et see on kõigi üritus ja teeme seda koos, et see oleks äge. Ja ma arvan, et nagu see lumepalli efekt ei ole üldse raske. No. Aga noh, seda peab toetama igal juhul pressiteate ja kogu pressiga. Ja pressiteate tänapäeval on ju jälle üks suur pluss, et kõikide pressi e-mailid on kõikidel kodulehtedel vabalt saadaval. Ja noh, ütleme, et te teate, et teil on rocki üritus, on ju, siis te saate
noh, nii-öelda minna näiteks, ma ei tea, ERR-i lähele ja vaadata, kes võiks seal olla, kes rockiga tegeleb ja igas raadios või Postimehes või Delfis või kus iganes. Et te ju enam vähem saate aimata, kes muusika osakonnas on, kes kellele see teema võiks lähedane olla ja te saadate neile selle pressiteate. Ja isegi numbrid on avalikud, et noh, sa saate ka üle helistada ja öelda, et nii äge asi on toimus. Ja see on kõige suurem teavitus ja näiteks ERR riigi nagu ettevõttena peaks nagu kindlasti vähemalt nagu online kajastama seda, aga võib-olla ka füüsiliselt on ja. Aga selge on see, et nendega tuleb suhelda sellest, et nagu loot, et mitte midagi ei tee, keegi tuleb, noh, nii ei ole. Et ise tuleb ikka teha ja siis te jõutisid ka. No ma võin vahele suutsata siia, et võib-olla nii-öelda, kui mitte nüüd päris seda meie nii-öelda koolirokki võtta, aga üleüldiselt, kui sul on mingi hea idee, siis kuidas seda nii-öelda, kuidas kaasata inimesi, kuidas teha selgeks, et see on hea idee, et nemad tuleks kaasa ja siis saaks nii-öelda hakata näiteks korraldama sellist nii-öelda sündmust, projekti. No selle kohta öeldakse, et hea idee ikka saavad teised ka aru, et on hea idee. Aga hästi tihti on lihtsalt see, et hea idee on inimese peas ainult hea idee, et nagu pärast selgub, et ei olegi hea idee. Aga et, minul on olnud selline komme, et ükskõik, mis idee ei ole, et ma kõigepealt kirjutan sellest ise endale. Et kui sa kirjutad nagu lahti selle idee, siis nagu see algab nii-öelda manifesteerumine ja sa saad nagu lugeda ja näha, et kas sa hakkad nagu ise mõistma, kas see on hea idee või ole. Et mida selgemaks selle mõtles, üks asi on see, et aah, ma mõtlesin midagi, aga see ei ole, et sa lahti kirjutad, on, aga noh, et kui me räägime mu kontserdist, on, et siis sul on idee, no siis sa hakkadki lahti kirjutama, et ma tahaks, et see oleks seal esineks see, ma tahan, et see oleks nii suur, ma tahan, et see toetaks, noh, mis iganes, kui sa tahad mingit hea tegevust teha, et toetab mingit projekti, et mis sa tahad nagu teha, et kui sa selle kõik paned paperile, siis see juba su enda jaoks nagu hakkab vastustandma, kas see on hea idee, ei ole. Ja teistpidi, kui sa siis selle ära hea idee, et kõigepealt tuleb enda jaoks lahti selgitada ja ma jõudsingi sinna. See kõige suurem pluss sellega on see, et kui sa oled enda jaoks seda selgeks teinud, siis peale seda on ka teistele juba lihtne rääkida sellest. Ja peale seda on teistele lihtne seda presenteerida. Et siis ei ole nii-öelda, et mis nippe või midagi peab tegema. Et kui sa oled endale selle selgeks teinud, kõik lahti kirjutanud, miks, kus, kellele, miks seda vaja on, siis nii saab rääkida ka järgmistele inimestele ja noh, kui sul nagu on entusiasmi ja sellist hullumeelsust, et ära teha asjad, siis ikka kõik asjad saab tehtud, kui hakata tegema. Sobis on. Jah, pigem nii ongi see, et minu seisukohalt jääb noortelt sellest nagu entusiasmi puudu. Et just, et kus see annab leida. No iga revolutsiooni peab tahtma teha. Kui revolutsiooni teha ei taha, no siis ei ole midagi. No, mul on praegu, ma õpetan on ülikoolis neljandale kursusel õppinud, õpetan Ameerika popmuusika ajalugu, et näiteks, et, no, et ma andsin neile ülesanne, et sama asi, et kuidas inspireerida. Ma andsin, et meil on nüüd töö, mille eest saab punkte, et vähemalt 3 lehekülge tuleb kirjutada. Mis on see muusika äri revolutsioon, mis te teha tahate? Kui entusiasmi ei ole, aga siis ei saa midagi teha, no. Et sa pead ikka tahtma, sa pead olema nagu öeldakse näljane pead olema. Pead olema näljane tahtma teha. Just seda nälga on täna raske tähendab leida, kuna kõigil on kõhud täis. Et tuleb söök ära võtta, elekter ära võtta. No, jah, nii ongi, et kui me jälle tuleme siukse jutuga, et meil omal ajal oli rohelisem on ju, et see nagu ei tööta. Rohi ei ole kunagi rohelisem olnud kellegi, ainus, mis oli. On nälg teha. Jah, et just seda nälg ongi vaja. Nagu. Aga kõigil on isu on nii täis, et seda nagu nälja tunnet ei ole. Aga teate, ma võin öelda, et nälja tuleb mõelda sellele, kui äge on, kui midagi ära teed. Ja see ei ole äge selles, et see, milles nagu ütleme, kui rääkid sellest rohelohelisem, et noh, näiteks, et kui midagi ära teed, siis see tunne on nagu ise endale, mitte, et ma peaks postitama, et oi, ma tegin nüüd ära ja nüüd kiitke kõik mind. See on suva. Et kui sa teed nagu teiste pärast, siis see nälge ei saa ka rahuldatud. Aga kui sa teed ise üritus ära, näiteks sa teed selle üritus ära ja üritus käib ja saal on täis
lähed kõnnid sinna saali taha ukse, ma mäletan, kui mina olin 15 aastane, hakkasin koolipidusid korraldama ja kui sul on ikkagi gümnaasiumi saal, spordisaal on triiki rahvast täis ja meil oli rõdul oli see nagu, kust ma mängisin muusikat ja vaatad alla, lihtsalt mõtled korra, et no nii äge, no. Ongi äge, aga, et ära, aga kui sa teed sellepärast, et teised siin kiitma peaks, siis on juba ise enesest mõtet. No. Just. Ise enda pärast tuleb teha, et äge oleks. Mitte sellepärast, et keegi ütleb, et tädipoeg ütleb, et üle lahe on või täditütar või peaminister annab sulle kätt ja tänukirja. See on jama kõik. Kui sa ise rahul ei ole, siis sa saa midagi teha. Ise enda pärast tuleb teha. Õige. Ja, see on nüüd natuke teisest valdkonnast, aga mida tuleks silmas pidada, kui tahta teha siis promo videot, et seda ka reaalselt vaadataks, mitte niimoodi, et 10 sõpra vaatavad ja pahad like ja juhu. No see on jälle sama, see ja läheb algusse tagasi laiema turundusideade reklaami kohta, et noh, et nagu miks, kes, kus ja kellele, et on ikka number üks. No. Ja nii-öelda, kui sul on palju raha, siis sa saad alati osta reklaami. Ja kui palju raha ei ole, siis saad kaasata ainult nii-öelda oma selle kogukonna, kes on seotud. Et mis teha on nagu selles mõttes lihtne, et asi peab olema tähelepanu väärne ja äge, et kõik tahavad tulla. See on nagu ülesanne oma olemuselt on ju ääretult lihtne alati. Peab tekitama ägeda tunde, et inimene tahab tulla. Ja nüüd teine asja on, kuidas seda nii-öelda jagada ja selleks on jälle see sama asi, et need 120 bändi liiget, kes teil on, peaks kõik nagu jagama ja kõik peaks osalema selles. Aga teie ülesanne nii-öelda korraldajane on teha see äge klipp, nii et see on nagu kõigile meeldib, et kui nad ei lähe nii-öelda nagu elus üldse või äris ja on eriti nii-öelda või investeerimises on nagu kõige suurem see inglise keeles on nagu fear of missing out, et nad inimene ei taha nagu ilma jääda, ta peab olema selle osa, siis ta on. Kui tal on tunne, et midagi juhtuda elus, kui ta ei lähe, no siis teda see juvita. No kui ta nii äge on, et tal tekib hirmu tunne, et ta jääb ilma, et no see nagu eriti jõhker on see selles nii-öelda startup või tehnoloogia maailmas, kus siis rikkad fondid või, et äkki nemad ei osa, saagi nüüd osa sellest suurest asjast, no. Siis kõik hakkavad üle pakkuma, ja üritusega on sama, et kui tuleb inimesel hirm, et issand, et pärast kõik räägivad, et nii äge oli ja ma ei saanudki osa, et tegelikult ta tahab lihtsalt osa olla ja sellel tuleb üles ehitada, et kõigil on nii tore. No. Ja alati nii-öelda tähelepanu saamiseks no, peab olema, ja siis tavaliselt peab olema mingi eriline sõnum. On ju, et, no, lihtsalt öelda, et kellaaeg kuupäev, no, kõik ütlevad kellaaeg kuupäev, et no, mis seal siis nii väga on. On ju. Et selles mõttes tuleb nagu selgeks saada üles ehitada nagu nii-öelda nagu pildlikult Eestis on vist kuldmuna antakse vist nendele reklaamis, Eestis on sauvind, et noh, et millised reklaamid, et see on ju kõik avalik info, et noortena saate õppida ja tööd tuleb teha, nii mis on kõige raskem, et saate vaadata, mille eest kuldmunad jagati, ma ei tea, minust alles eelmine nädal jagati keegi mul saates võib-olla ma eksin, aga et mis see aasta olid need, mis inimesi kõnetasid, mis klipid tõmbasid tähelepanu. Ja siis sealt te saate üles ehitada või mõelda, et mis teie puhul oleks ja mis kõik räägiks. On ju. Sest, no, mõte oleks see, et teie klipp on nii äge, on ju, et ükskõik, kus Eestis kõik levitavad, et kas sa nägid seda klippi, et isegi kui nad ei tule nagu osalema, nad tunnevad, et nad peavad teistega suutma rääkida, et neil on hirm jälle see sama fear of missing out, et neil on hirm, et nad ei olegi kursis ja nii äge asja. Just. Et kui oluline on meeskonna töö, et kui oluline on enda töö ära teha, mitte loodma jäädes teiste peale. Ei, no, meeskonna töö on ikka väga oluline alati, et no, mida selgemad on piirid, kes mida teeb, seda lihtsamini kõik läheb, et see läheb jälle kokku sellega, et kirjuta algul paperile lahti. Et kui te kirjutate lahti, on ju kõik asjad, mis teil vaja on selleks, et meil on vaja helimeest, valgustmeest, meil on vaja tehnikat, meil on vaja seda, meil on vaja transporti. Kui kõik on selge, siis sinna sa taha saab kirjutada, kes mida teeb. Ja et noh, meeskonna töö on kõige tähtsam. Ja kõige tähtsam ongi see, et nagu kõik, kes midagi teevad, et ei pea nagu, et kui ma tean, et keegi teine tegeleb, näiteks nii-öelda, et noh, ma olen korraldanud kontserte, et ma
kui ma pean palkama lava manageri, siis ma palkan sellise inimese, kus ma tean, et ma ei pea rohkem tegelema peale selle, kui ma ta palkasin. Või et kui ma palkan on ju kontserdi nagu tehnilise produtsendi, siis noh, ainus mõte on see, et ma tean, et siis mina olen vaba, mina ei pea pärast mõtlema, et kas trummid on kohal või kes, milline valgus on, vaid nagu sa pead nagu teadma, iga inimene peab oma töö ära tegema, selles mõttes meeskonna töö on nagu A ja O, et kui keegi oma tööd ära ei tee, noh, siis on mõtetu, siis lõpuks teed keegi üksi kõik ära. Meeskonna töö on nagu kõik, see ei ole üldse nagu küsimuski. Mida teie üldse nagu arvate, et me sellist nagu üritust Eestis korraldame, et me seda niimoodi korraldame, et kas sellel võiks olla seda tulevikku, et see ei jätkukski niimoodi iga aastaselt erinevas koolis jälle ja tuleks selline nöelda traditsioonina võibolla? No, absoluutselt, no, väga äge ja väga vajalik üritus ja seda enam, et me nüüd kuulsime, et koolides seisab tehnika nii sama ja pole bände, et noh, et kui sellelda Andres teemal tagasi minna, et roheliselt, et ma ei kujuta ette, et meil oli koolis tehnika, meil on nagu järjekord, kes tahaks kasutada. See on nagu täiesti ajuvaba situatsioon ja sellega tuleks nagu väga tegelda, et Eesti on muusika maa, meil mängitakse, lauldakse, kõike tehakse, et noh, see on nagu kujutletamatu, et nii saab olla, mis ma kuulsin. Et noh, sel, ma arvan, sel on väga suur tulevik, aga nüüd teie seda alustasite, et ärge lootke, et te ühe aastaga saate nii-öelda selle piltlikult öeldes Võrule üle anda, et noh, et nagu, et ikkagi pange nii palju sisse, et kõik tahavad teha ja osaleda, aga olge valmis, et te ikka paar aastat teete veel seda ise. No. Et noh, sama, et tööd tuleb teha, et inimesed hästi tihti loodavad nagu, et tööd, et keegi teine ära ei tee. Kui see on teie idee, siis te peate selle kandma ja või kui te läheb Võrule edasi, siis vaadake, et te annate kõik oma kogemuse Võrule ja aitate neid igal sammul, et see edasi läheb. Et vajalikus on nagu nii vajalik, et muidugi ja nagu see sama, et kui teil on mõte, et võibolla keegi tuleks lõpetama, keegi nii-öelda tuntud artist, et noh, see peab, et ma arvan, et see potentsiaal on nii suur, et kui teie üritus on hea, siis kõik artistid ja promootorid ja meedia ja kõik tahavad nii kui nii sellest rääkida, sest see on nii äge, et see koolirokk on nagu ise enesest juba nii hea idee, et muidugi loomulikult vajalik ja tuleb teha. Aga noh, tööd peab tegema ja see on nagu, mida ei tohi unustada. Et midagi ei juhtu niisama. No. Mitte midagi ei juhtu niisama, kui tee, et jääokis oli vanasti üks selline mängija, kelle nimi oli Wayne Gretzky, oli üks paremad jääoki mängijad. Et ta ütlesin, et iga kord, kui ta litrit väravale ei löö, siis ju sisse ei saa minna. Ju. Et noh, kui see ei löö, siis ei lähe sisse. No. Et järelikult, noh, kui see tööd ei tee, no, siis ei juhtu midagi. No. Ikka tegema peab tööd. Aga väga äge, et teete ja tehke jõuga ja hästi ja kõik. Ma ei näe, noh, ma näen, et kogu ühiskond ja muusikud ja meedia kõik tahavad seda sündmust. Ja ma ütleks veel ühe asja, ma ütlen selle kohaliku kogukonna turunduse kohta, et ikkagi kuigi aeg on teine, nii-öelda on sotsiaalmeedia, aga ikkagi kogukonnas on väga tähtis nii-öelda see piltlikult öeldes postile kleepimine. Et ikkagi tuleb teha plakatid ja viia nagu teie ümbruskonnas igasse kohvikusse, igasse asutusse, igas foajees, igal bussi pead, see igal nurgal olema nii-öelda, et ise võtma õhtul liimi ja plakati ja minema tegema. Et noh, et nagu ei maksa unustada nagu lihtsaid asju, sest inimesed käivad ringi ja olemalt sellest, et me oleme sotsiaalmeedia sõltlased tänapäeval. Me käime ringi tänapäeval, käime poes, ostame süüa, mis iga, ma ei tea, mis pootel seal on, aga toidu poes see plakat peab olema kõige ees on ju. Te võik teha sellised väiksed nii-öelda nimekaardid või postkaardid, mida te panete iga toidupoe kassasse, on ju, et inimene saab võtta, on ju. Ja kui teil on nagu näiteks sama, et näiteks teil on nagu mingid toetajad kohalikud on, et kui te selle kaardi võtab, ma ei tea, saab 20% alla kohalikus küpsise poes või mis iganes, see on, ma toon lihtsalt näiteid, on ju. Aga et noh, see peab igal pool olema kohalikus ka ja ta peab kõigil silme ees olema, et kõik lapsed tahaks tulla. Ja kõik vanemad tahaks tulla, et näha, mis noored ja kõik vanemad ja vanaised tahaks tulla, sest et noh, nii äge, et midagi tehakse kogukonna. Just. Kuldsed sõnad. Aga tore. Aga võtame kokku siis, et äge, saime targemaks ja tänud sulle, Rene, et leidsid aega kaugelt maalt külla tulla.
Aitäh, muidugi hea meelega aitsid. Ma tahaks ise kindlasti tulla, aga mul, kuna mul on nii, et mul iga teisi või nelja peal pool ülikoolis annan loengud, siis mul on raske tulla. Muidu ma tuleks ise kindlasti vaatama, aga see kord ei saa. Aga me saadame, otsime teile inimesi, kes tulevad vaatama Eestist. Just. Aitäh teile jõudu ja tehke täiega ja tehke entusiasmiga ja kui ei tee, ei juhtu midagi, jätke see meelda. Nii on.